Nah, ini dia nih, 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 Pak Lurah nih, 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 dia nih bibit rujitnya nih. Apa lu? Perempuan. Keluar, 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 keluar. Gua mau duduk nih. Ngapa? Keluar. Keluar. Eh, enak aja nggak bisa sama bini gua di dalam. Emang lu ngilonin aja lu, ngilonin dia mau menangin dia. Emang. Yang tua urusin malin yang tua. Mbak, Mbak, masuk. Masuk. Lah gua gimana nih? Baru masuk, Pak. Makin tonton sih. Ini kan pintu di sini tiang, sono tiang yang dibentur. Masuk. Itu siapa Mali? Masuk. Lah gua kayak anak sekolahan di sana. Mas, ini kita pesing banget, ini malah gua pencet. Kenapa sih? Lu kan janjiin nyariin rumah kontrakan buat gue. Hah? Jangan kuat-kuat dong, itu bisa diatur kok. Mana kabar lu nggak kasih? Kagak, apa kagak lo? Cewek, godain laki-laki. Udah mau mati besok mau digodain. Permisi, permisi. Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Pak Lurah. Saya mau apa nih? Nah, ya, Lurah. Saya, Oh bodoh. Iya, Pak. saya mau lapor, Pak. Lapor. Saya, Ada apa? Nama saya Mas Wati Titi Bening But-Butan Lolo. Mengucapkan Mengucapkan apa? Jantung kembang pisang jali loang. Oh nyambung ke sana ya? Enggak, Pak. Saya mau lapor mengenai laki saya, Pak. Laki saya Mali Tong Tong Benggar telah menyeleweng terhadap saya, Pak. Wah, telah menyeleweng. Iya, Pak. Nah, dia mau cewek lagi. Saya mau dicerain. Saya mau silakan aja. Nggak mau saya begini caranya. Iya ini masalahnya. Jangan terburu nafsu begini. Masalahnya begini Pak Nah, Lurah. coba Bapak ngomongin betul. Supaya Pak Lurah tahu. Hah? Kalau saya nggak kasih tahu, Pak Lurah mana tahu? Benar. Makanya saya kasih tahu. Nah, iya betul. Kalau saya nggak kasih tahu, Pak Lurah tahu dari mana? Iya, kasih tahu coba. Bener nggak? Iya, bener. Coba kasih tahu. Kalau saya nggak kasih tahu, Udah kasih tahu. Jadi jangan diputar di situ-situ juga. Lalu Bapak ngoplak di tahu mulu. Mali anak saya, Omas mantu saya Pak Lurah. Jangan dikasih tahu, Pak sudah tahu, Pak. Jadi Mali bawa perempuan lagi ke rumah saya. Iya, Pak. Kalau Oh. perlu pecat aja dia jadi ansip, Pak. Nggak apa-apa. Jadi Mali main perempuan lagi. Bukan main, bawa Pak ke rumah saya. Malah bawa perempuan lagi. Bawa ke rumah saya, Pak. Nggak Sampai tahu diri. saya ditaruh di WC, Pak. Iya, Pak. Saya nggak rela, Pak. Masa saya diumpetin di WC? Oh, jadi bapak sama Omas ini ditaruh di WC? Ditaruh di WC. Sama si Mali? Iya, Pak. Aduh, Waduh. Aneh. Pak, minum, Pak. Pak, minum, Pak. Ah. Minum. Saya haus, Pak. Bengek saya mau, Pak. Mau minum? Iya, Pak. Bengek, Pak. Lama amat, Oh, Pak. punya penyakit? Penyakit, Pak. Pijitin, Pak. Elah, belum mana kita orang. Segelas lagi kalau ada, Pak. Ah, ini juga belum tentu habis. Ya, masalahnya begini. Ini coba, Pak, Pak. Kalau masalah ini yang sebetulnya, ini Omas sebetulnya lapornya ini salah. Bukan ke saya. Kemana, Pak? Ini lain lagi urusannya kalau masalah keluarga. Kecuali ada urusan lain. Bisa lapornya kemana, Pak? Ya ke kantor KUA misalnya. Kalau ke saya nih urusan warga, urusan daerah. Di apa? Ini KUA. saya. Masa KUA? Abang, KUA. laki saya kerjanya di sini, Pak. Iya saya tahu, Mali kan kerjanya jadi hansip saya. Iya. Nanti kalau tadi kan Thomas suruh berhentiin. Lah, iya berhentiin aja nggak apa-apa. Saya mah rela dunia akhirat sama nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak punya laki hansip, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kalau dia caranya begitu. Dia udah nggak tahan, Pak, kalian sama Mali. Saya juga ngempanin terus, Mali kirimannya kagak, Pak. Gimana saya jadinya, Pak? Nangis. Jadi beban, Pak, namanya punya Iya, Pak. anak. Itu memang tanggung jawab orang tua. Ya, Bapak ini asal sabar aja. Sabar, peraku sabar, Pak. Saya yang ngempanin dia mulu, Pak. Pengasihnya si Malik kagak ada. Bagaimana, Pak, kalau orang punya bini? Woi, Pak. Lambat saya, Pak. Wah, ada Mas. Ada, Pak. Iya, ini Iya, Pak. datang-datang repot nih. Belum, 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 belum. Aduh, pegang. orangnya, jadi saya juga kurang begitu jelas. Datang-datang kayaknya dikejar-kejar apa ini istrinya Mali. Mali mana? Hah? Sebenarnya begini, Pak. Hah? Mali sudah berkali-kali sudah kasih tahu Tuh. mengenai soal Mali. Iya, betul. Ya, memang belum juga dilaksanakan. Laksanain apaan? Jadi Mali sudah kasih tahu begini, Li. Dulu tetangga gua, gua suruh nyari lintah kebo. Bakar. Lintah kebo dibakar, Heeh. udah angus digerus, diseduh. Jadi seperti kopi diminum, cepet baik dah. Sampai Ini masalahnya penyakit. Buat obat bengek, Kang. Wah, Pak RT ngomong kira-kira lah. Ini masalah laki saya, bukannya masalah bengek saya. Tangan. Jangan seringkali kalau anak tikus jangan. Ini lain jalurnya, Pak RT. Bukan penyakit bengek. Sering makan anak tikus. Itu ya amit-amit. Jangan, nggak boleh. Lu sering doain anak tikus. Bukan masalah itu Pak RT. Coba, coba, coba. Dia nggak mau dimadu karena si Mali pan dua perempuan Pak RT tahu. Ngomong-ngomong si Mali perempuan itu dibawa kemana? Kapan itu yang lagi diobrolin? Terus, Itu yang diobrolin itu Pak RT. Mali, Pak, mau bawa perempuan. Iya, ini istrinya lapor sama saya. Yang saya lagi bicarakan itu. Dinas saya jarang. Lapor, saya lapor. Makanya Pak RT kan temennya, pasti tahu. Si ini bawa. Malah dia nyari kontrakan, Pak. Tuh, Pak. Ini. Nyari Betul. kontrakan. Bakal bininya yang muda. Pasti itu, biarin saya sih asal tahu tahu aja, ntar juga saya labrak semua. Jadi yang tua mah kagak diurusin. Iya, biarin. Udah biayanya ngempanin apa udah cukupan kepakaian. Iya. Hah? Bagaimana sih jadi asik? Mak, bagaimana? Aduh, Bapak marahnya sama siapa? Sama anak saya. Jangan Pak RT. Dia mah budek, kagak ngeh, dimaki-maki juga. Ini. Baju, katanya dibeliin baju yang merah. Lah kagak, mana baju merah? Emang dikasih lu no? Lah kagak. Mungkin bininya ngono. Pasti perempuan yang tadi itu yang Pasti. Ah, begini Pak RT. Sebetulnya Pak RT jangan terlalu banyak dorongan kemari ya. Ini masalahnya kita belum tahu mana yang salah dan mana yang betul. Jadi kalau nanti si Mali sampai itu mungkin kita tanya bagaimana dulu persoalannya. Yang penting begini, Pak. Yang penting ya bagi si Omas ini menerimakan. Kagak bisa. Saya kagak bakalan nerima, tahu? Enak aja. Gua garot lu. Ya, Bapak menganjurkan anak Bapak kawin lagi? Enggak, Pak. Ini. Nah, ini dia nih, nih. Nih, peraturan ini. Nih, nih, dia nih bibit rujitnya nih. Apa lu? Perempuan. Keluar, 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 keluar. Gua mau duduk nih. Kenapa? Keluar. Keluar. Enak aja nggak bisa sama diri gua nih dah. Emang lu ngilonin aja lu, ngilonin dia mau menangin dia. Emang. Yang tua urusin malin yang tua. Ribut di mana dia jadi? Sama bapak sendiri galak kalau lu kegilaan duluan itu. Ya dong. Kantor bukan rumah, di rumah kalau berantem. Tadi udah kenyang berantem. Bukan maling lu bagaimana sih urusan lu? Ini lagi mau diberesin, Pak, supaya beres. Ayo beres kawin, gue lelang. Ayo cepetan. Iya, ngace dong. Cakapan gua sama lo. Siapa nih gua juga? Kayak kuda. Nih, maaf nih. Iya. Ini bukannya pasar, ini kantor kelurahan. Iya, Pak RT. Ini, Pak. Adanya di bangku RT. Ini. Supaya mengenai persoalan ini bisa diselesaikan dengan secara Kekeluargaan. singkat. Jadi sekarang gue mau tanyakan antara Omas sama Mali bagaimana sih ininya? Ya saya suami istri, kalau emang dia mau kawin saya lagi, saya mau cerai aja. Ya cerai aja deh, Bang. Waduh, gila. Lu kawin sama dia bisa Udah mau masuk dan bubur juga masih. Ah, ini begini. Ya. Loh, ah. RT ceriwis. Lu kan RT sekali doang dapat kayak ikan gurame. Kita harus musyawarah dengan secara baik. Nengoknya kemari, baik ke situ. Lain dong. Gue nengok nggak boleh, gue ke atas, gue begitu nggak boleh. Lagi Omas, lu jangan salah paham aja. Biar lu jelek, biar dia cakep, tetep. Gua sayangan dia. Siapa-siapa juga emang begitu. Lelaki mah kalau udah ngeliat yang baru, yang lama mah udah tendang di sono, tendang di sini. Ya, lu bini gua dong. Ini dia cemburuan ya. Lu lagi mau sama laki orang,